IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! VCD Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! NC Debbarma long live! Long live, long live! NC Debbarma long live! Long live, long live! NC Debbarma VCD Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! NC Debbarma VCD Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT! Long live! Tipraland! Long live! Jotono no hambai. Tipraland demand no twino kwrak khai bachalina hinwi no oroni bisingo ang sana muchungo Krishna Kanto Jamatia bar bar kobok kha, abo ekdom clear khe ang sana muchungo. Abo chini Buddha bo thangkha, tai Bidhan bo thangkha, tai President oro bo achuk laikha. Tai ang amoni loge chini Krishna Mohan, Japhu, tai Romen songbai kok salaima yagulo no chwng swkang 17 tarikh o achugwi kok chapkha je chwng Tipraland dabi no kwrak khlaina hwnwi abo laikha. Abo laina hwnwi tini oro o phai o panda o manjak phai. Puila nwng to IPFT tongmani, IPFT yakarwi Motha o thangkha, last Motha yakarwi IPFT phai, bwsani aboni tam tam suffer khai dok. Ani khai kok khai ya hai se. Ang boot juta kai thango. A boot juta o dur pase habi thango ani yakungo. Yakung sabo yang yak poino nango. Ang abo kebono kun bekha rwna motoya. Karon abo Ishwar tumung tongkhai, bo tongkhai bo simi se reply rwnai, tai ang le maliya. Karon ang dus rwkha hwnkhe dus rwnani muchungya. Ekdom abo ang sita ang tamung, ang mane suffer khlaimani abo saimaya, ayang masingo ang pap khlaikha. Jeno o wansa kok bai twi da, ami je dige sai sagore sukai mai. Twi serani thang. O obostha o nungwa. Kintu actually attitude regarding Tipraland kha bai khuk bai sannai kwrwi hwnwi mano. Ekdom dosomik 99 ni bisi 1.11 phan se kaya. Aswk nukjago. Tam khe nukjak. Power no chwng hamjak laio. Dopha no hamjakya. 70 bosor wngkha ang kani sao. Kintu power, sudu power. Oro ang nuk tongo, tabuk ang kebono blame riya. Chini manthai tongma Tiprasa rokni. O manthai se chwngno tabuk swang buang khai tongo. Tipra Motha khe tabuk abo hai Tipra hani sanmung kwrwi kha da, abo mane. Ano le salbwswk nukha kok. Ebong aroni portfolio ang to tong. Der bosor twisang thangkha. Kuno nok tangkha pala kwrwi. Pala to tong. Nok phungchao khai pala kong ri nango. Tamo uttor, dokhin kuna, dokhin kuna, yang uttor kuna. Nangya da? Hako tang tei tang bekha khlai cha. Blame riya ni sai diba ang. Sir, ano yung ko Tipra Motha bo, yung ko statehood demand same Tipraland, no mi IPFT bo same Tipraland. Tam khe mane different, amo no Greater Tipraland, amo tei tam. Chwng to 2009 no taising chini president sai tongkha. 2009 no based on Sixth Schedule no twi statehood sankha. He da ba? Hingke obo 21 da buphuru se Greater Tipraland san ble. Chwng to bini sai chwng sankha ble. Na, emne to demand to same no ble. He, just sanma se. Different mane Greater Tipraland bai Tipraland. Bas mane just mung simi same, jo te jo baki to same. Under Article 2 and 3, same. Tumung jephuru negotiation khai, ba based on Sixth Schedule no Government of India offer khlainai. Karon nini non out of ADC no khub bisi borok wngkor rwnani kok ya. Je ADC san tongma se ta oppose khai tonglai. Sa oppose khai BJP rok bo khai. O North Bengal o BJP ni Brahman MLA Amit Shah phaiphuru bo sao. North Bengal no statehood ma rwnai. Ebong koni Ladakh bo BJP ni MLA, are MP Ladakh mankha. Hwnkhe abo to chini khai tamo oporad khlaiwi chini oro khe oppose khai. Chini Tiprasa twma kwchakni, twma Congress ni, twma BJP ni. Sai se maliya. Tamo gajina da tong? Question se ma khainai. Gajina tong ya hai wnglai.